Karbi Anglong Langsoliet Notun Bazar mate Hithi Kimi arong Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin ahemso ketangte hangjo anpinlo. Jambarling arong arat aphan songve a-candidate Aldrin Pator ahin pen ring avaikang kethondam. Torun Thengal lapen ari asangho atum MAC Pobitro Rongpi aphan ning kangsamsi kachepeklang. Neli birta thanbang Sondro Sing Rongpi. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver kachinghon arat do-an aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini arsikjit lapen sodak abirta non angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong Langsoliet Notun Bazar mate Hithi Kimi arong Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin ahemso ketangte hangjo anpinlo. Lumbajong Block keparlo Langsoliet Karbi arong ajo pini an ningkan phli pho anbak pleng-etlo. Bonta nonpu arni anta Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin ahemso ketangte pu aputhak hadak arat atum kesung kaningri hangjo anpinlo. Lumbajong constituency keparlo Langsoliet ahavar kedamtang ningkan 2016-17 pen nonpu anta sorkar pen keduk kelak arat atum aphan panongsi Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin ahemso pilo. Bonta Lumbajong Block asaikhi BDO, JE, Gram Sevak lapen Gram Sevika atum kelangdunde ajok Langsoliet Karbi arong ajo hemso ketangte aputhak rong phli rong pho arat atum kaningri hangnangjo anpinlo. Lasi jongponme Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon CEM Doctor Tuliram Ronghang kaningje ke hemso ketangte do pulo tangte block achokamar atum hem kangsam mate jail bengpon lapji pu alam ke ningjenak ason nangmandetlo. Si contractor mate middleman lapen BDC chairman atum tong kechokche ma puta Langsoliet ahavar arat atum ningjepon. Lasi Team Karbi Anglong along kejapon kethe kiding atum prapjin pen bangso aputhak tarlip duntha pusi hadak cheroktok arat atum pen kachiningri padopon. Oh, nangli men koson ne? Dhonsing Terang. Nangli rong ke? Ingti arong. Koson la Ingti arong amen ke? Monsing Ingti pulo. Labangso ahem nangli hem komatsi nangvanpilo? Biren Ingti. Biren Ingti. Komantu aningkan iklo? Pining pen ningkan phli lo patangte. Ningkan phli. Arlo kadokave plaster laplo ma nangli hem? Arlo plaster avela. Avela. La arpong along anta. Arpong along anta. Te nangli poisa ke-ulai dun chetheklong ma? Neli bang ATM pensi ke-ulai ke. ATM pensi ke-ulai. Neli ke poisa nangli men pen along ma? Neli men pen la. ATM pensi ulai relo. Ulai relo, neli ke ulai dun longle. Nangli ke theklongle pin la. Theklong longle. Dei. Oh. Chethan de bang memu. Nangli block ke? Konatlo block ke puri ke? Lumbajong. Lumbajong lo. Laso hem patangvek nangji ma? Patangvek nangpo. Bang ATM pensi ulai bom mate. Masi patang thekthedetlo bon. Poisa ke ulai laplo bon nangli chini ateng ke? Ulai laplo ne pilo ne ulai lappo. Thung Krukti po. Labang nangli rong amen ke? Kehai Hanse arong. Nangli hem labangso hemso ke nangli komantu aningkan iklo? Ba ningkan ko-an bak dopo? Ningkan phli bak dopo bo. Komatsi nangvanpi-iklo? Anon Timung si nangvanpi, na anta nangpatangpi thekthedetlo. Ante nanglitum a-block amen chethan-ikji ma nangli? Block ke Manja block bo, Lumbajong. Nangli laso hem kepatangji aphan kopisi ningje-ikpo? Block asor aphan. Neli ke nangpatangpi thek, nangpatangpi thek puson te nangpatangpi te mesenji pulo. Ke non nangpatangpipedetlo ke jo. Ante nangli poisa ke-ulai theklong ma? Poisa ke-ulai abang ke patai kethom an ke-ulai long. Seta apoisa abang ke hala contractor aphansi pi-et pi-etlo. Contractor amen ke? Anon Timung. Anon Timung aphansi pilap lap le. Kechengsi ta nangli ulai long ma? Kechengsi ta ulailo. Anke angbong ta ulai, anke aphi blast abang ke netum nije si chi-ulaidetlo. Chi-ulaidet amat ting. Nangtum pilo khoros ke? Ting si chivandet. Oh, ahem tangtedet abin nangke dolong nangpo alam le. Karbi Anglong Dhentaghat pen Mizoram Hanse report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. Jambarling arong arat aphan songve a-candidate Aldrin Pator ahin pen ring avaikang kethondam. Patumi Aru niphai 9 arni, lakha 19 Dhansiri constituency Doldoli Kothalbari LP School polling center along lakha 222 keparlo Jambarling arong arat aphan ringvel avaikang patumi lethot ta Aldrin Pator pen kerap kapajirpon. Jambarling arong lake Doldoli Kothalbari LP School mate polling center pen kahelo kilometer 10 lapen Doldoli railway station pen pulotangte kilometer 9 an akahelo dolang. Kilometer 9 lapen 10 an ajak kiding atovar lake thimthim nainai ajo kali bonta habit uronpi nampi ajo damsi pale nangji. La-an chot ta kalilang, phere meme, habit api mate marat mareng api ingnar bongkrui ajo parpon det ansi Jambarling arong ledamji. Haladak sorkar asimbon puke pokeso adovai pura chihibat nangta longlelang. Lapuson adimsi songve pen arjapdunji abangphu ning keme parpik rat asai klembangphu Aldrin Pator paledamsi rat aphan panong pen ring avaikang kerap pajirdamlo. Lasonsi haladak kapaphi thektik arong aphan ning keme parpik Aldrin Pator kerap kapajirpon thek ajok hadak arat atum ning arong chepi parpiksi ning kacheparong kekanchonphro anpinlo. আজি আমাৰ জামালিং গাঁৱত আমাৰ আগন্তুক নিৰ্বাচনৰ নিৰ্দলীয় প্ৰাৰ্থী মহোদয় এলড্ৰিন পাথৰ, এখেতে আমাৰ গাঁৱত উপস্থিত হৈছে। আমাৰ গাঁওখন হ'ল দলদলিৰ পৰা ইয়ালৈকে 9-10 কিলোমিটাৰমান দূৰত্ব। মাজত আমি এই মাজত জংঘলো আছে, জংঘল কাষেদি আহি আমাৰ ইয়াতে গাঁও পাতিছে। ইয়াতে আমাৰ পথাৰ মাটি আছে, লগতে ইয়াৰ পৰা এখেতে আমাৰ দুখ কষ্ট দেখি আমাৰ মাজত আহি পাইছে। মাজতো হয়তো এনে হাতী এইবোৰ জানোৱাৰ থাকে, ওলাই থাকে ইয়াতে, মাজে সময়ে ওলায়। এখেতৰ তথাপি আমাৰ কেণ্ডিডেট ছাৰে আমাৰ ওপৰত মৰম থকাৰ কাৰণে আমাৰ ইয়াত উপস্থিত আজি। সেইকাৰণে আমি আমাৰ গাঁৱৰ গোটেই ৰাইজো এখেতক আমাৰ হিয়া ভৰা মৰম যাচিলে এখেতক। Kevang alamthe abangke neli sitame labangso arong along, halabangso arong along ta monit apotsi alanglitum aphan tame neli chihumri nangkoklo. Lapen ladak itum hala Dordoli pen dak ke 10 kilometer bak do ajak ding. Ladak so dak angbong tame namtur ingnam labangso habit haram uronpi angbong teke ingnar pen kedanglok sitame labangso arong juiphunlo. Sitame ne mena jan pran ne mena chithonrut pen halabangso arong ta monit do pu apotsi neli ladak an nanghumrilo. Lasi labangso nangkahumri pen alanglitum aphan jinso meme ladak arong arat keduk kesung aphan ne lasi labangso ring tame ne dak nangpaklopilo. Alanglitum aphan labangso lang kejun akosto pen ko-an lone kasiksak, alangtum aning ke-oi aning keduk lapuson do, ta labangso arong monit do pu pen ajoksi ne mena pran chithondut tame labangso non dak Jambiling arong hadak do pu pen ne vang pen ladak arong arat aphan ne mena haladak ta alangtum tame monit pu apotsi neli dak an tame nangkahumri si kevang pensi alanglitum aphan ne labangso ring tame ne kipi pajirkanglo. Lapen ne mena jongjong pen abang sitame alanglitum aphan ne kethan kang kemum kang ke non ephongphong abangke rem hai sitame nangtum aphan ne labangso ring ke nangtum aphan nangpi nangpajirlo. Sitame nephan nangtum nangjinso pen pulote ne anke helo ajak ding pen kevan pen nangtum nephan nangpahai vegot puta ne alanglitum aphan ta choningri thukanglo. Sitame labangso ring ke alanglitum sitame mo ne hai rem pusitame labangso ring ke nemen mate muk si nangpi pusitame alangtum ladak nemen sitame chethangpo, lapen alanglitum sitame ning ingsampo pusi ne labangso arong ne nangkahumri pen, lasi nanglitum media athengno tame nanglitum aphan neli than pachinidun theklo. Karbi Anglong Doldoli pen Prodip Rongphar report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. Pranpri Langso mate Thekarajan ahavar hithi kulat mate chojor cholang ahem kimi kangpupon asai kedengpon. Lakhai ingkoi Singhason ahavar Longnit pen kahelo kilometer 16 arlo Pranprilangso ahavar arni phai 8 arni adap porphai 9 apor malom pen chojor cholang ahem mate hithi kulat ahem humphli ahem ingpupon tanglo. Labangso kulat kimi kangpupon asai ajai mek along alohi aman pen kachetongdun lake Singhason local MAC anparta Karbi Anglong Autonomous Council EM in charge Agriculture and Land Revenue Amarsing Tisso chetongdunsi hithi ahem kimi ingpuponlo. Lasonsi kachetongdun BDC Chairman Kensing Bey, BLCC Chairman Lawrence Rongpi, Manja Municipal Board a Commissioner Hun Teron, rat asai klembang James Phangcho, Athik Tisso, Cultural Kongchunbang Jiten Ronghang, Sonasing Tokbi pen danglok polling along kachari amephu kongchunbang, rong asar lapen sorkari gaonbura lapen anparta ongdung rong arat atum chetongdun pen lapen kenangsot kethedung asai pulotangte EM ahin pen keklempiji aphan lamthe chechakponsi ardi dojot pen me pachunponlo. Ap Charsi ke-ap arong, Monsing Tisso arong, Monsing Ronghang arong, Teron arong. Rengka arong. Ante ladak ke, kopi arni si puja biklo? To arni abangke Deobar arni si bi. Mane thik khela? Thik khela, laso alam mai lo he. Tangte labangso kri labangso kulat kangpucheng ahut komat abangphu si kenangpon? EM sir si nangpon. Tahala ron ahut si Kuki Karbi laso chibong ahut Borjan an bikok pen athik an neke chivanji dak arat kabor-i tame vanong le tame alangli kehai pen nelitum Singhason homosti keklemcheng, alangli council nilo pen keklemcheng ke la nelitum alongsi paprang ba nelitum dak vanilo. Laso pen kejun alang sitame alangli nangpilo Jal Jeevan Mission hiri pen. Laso si la chojor chelang sitame ladak nelitum ahavar asar kumar chon tame aning hang-o. Dak pen tame ingtong isivet, tilu isivet ahan sitame ho Longnit an chonghor ponpo. Karbi Anglong Manja pen Momita Timungpi report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. Distribution ceremony of sanction letter of PMAYG to beneficiary pu athepi enponsi Dongka Chingthu Pathu Aklam along mei kapamanpon. Samelangso ITDP block pen chepatirpiponsi PMAYG sanction letter keronpon asai kerengpon. Bangso amei along Korkanthi BDC chairman pensi mei chepahemphuponlo. Lapen alohi pachinipon lake Samelangso block adunthu BDO Kadom Rongpipi ahin pensi alohi pachiniponlo. Arni phai 9 Urmi arni lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Dongka Chingthu Pathu Aklam along PMAYG mate kacha house sanction letter mate kehok alo pajirpon. Labangso amei adap porphai 11 apor malom pensi pangchengponlo. Lapen alohi aman pen kachetongdun lake lakha 14 Korkanthi constituency MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Raju Tisso, Korkanthi constituency BJP Mohila amephi Mina Terangpi lapen Gram Sevok JE atum chetongdun pen mei ardi pidunlo. Lasonsi patumi labangso amei along kethanpon atengke Korkanthi constituency angkang keparlo kadokave pangrumpet pen bang 172 abangphu bangphi atum aphan Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin ahemso mate kacha house sanction letter ronpon longlo. Lasonsi distribution ceremony of sanction letter of Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin to beneficiary pu athepi enponsi Dongka Chingthu Pathu Aklam along ardi dojot lapen mesen ingsamjin pen mei pachunponlo. হৈছে ceremonial distribution of sanction letters to the beneficiaries of PMAYG কাঁচা house. মানে যিসকলে কাঁচা হাউচৰ লাভাৰ্থী আছে, তেওঁলোকক মানে আমি চেংচন লেটাৰটো প্ৰদান কৰা। গতিকে পোনপ্ৰথমে মই আমাৰ honourable prime minister মাননীয় নৰেন্দ্ৰ মোদীজীক ধন্যবাদ আৰু কৃতজ্ঞতা জ্ঞাপন কৰিব বিচাৰিছোঁ। আৰু ইয়াৰ লগতে আমাৰ অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী মাননীয় ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াক ধন্যবাদ আৰু কৃতজ্ঞতা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আৰু ইয়াৰ লগতে আমাৰ অনাৰেবল CEM Karbi Anglong Autonomous Council মাননীয় ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াক ধন্যবাদ আৰু কৃতজ্ঞতা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। যিহেতুকে তেওঁলোকৰ মাধ্যমেৰে, তেওঁলোকৰ দ্বাৰাহে আমি 172টা ফেমিলিক আমি কাঁচা হাউচটো দিবলৈ আমি সক্ষম হৈছোঁ। চেঙেন্দ্ৰী ফুটবল প্লেগ্ৰাউণ্ডত অনুষ্ঠিত 14 নং কৰকান্থি কনষ্টিটুৱেঞ্চিৰ PMAYGৰ কাঁচা হাউচৰ sanction letter distribution day. গতিকে এই আজি আমি 172জন হিতাধিকাৰীক অলৰেডি আমি ডিষ্ট্ৰিবিউট কৰা হৈছে। আৰু এই ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন অনুষ্ঠানত আমাৰ EM sir উপস্থিত আছিল আৰু তেখেতে বিশেষ কাৰণত এতিয়া তেখেত আমাৰ সভাস্থলীৰ পৰা গ'ল। আচ্ছা, যি কি নহওক, এতিয়া আমি আজি এই কৰকান্থি সমষ্টিত যিটো 172টা ঘৰ চেংচন হৈছে, এই চেংচন আমাৰ BDO বাইদেউৰ মতে কিছু দিনৰ পিছত সেইটো কনষ্ট্ৰাকশ্যনৰ কামটো আৰম্ভ হ'ব। Karbi Anglong Dhentaghat pen Mizoram Hanse report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. Socheng Dhenta Kothalguri along Pristha Pramukh Sanmilon Amei kapaman pon. Lakha 17 Socheng Dhenta constituency keparlo Kothalguri along patumi Pristha Pramukh Sanmilon Amei kangni pon. Bangso amei along 25 Left Right polling station ameipu kongchunbang atum do-an chetongdunsi non MAC kilik ahut kopi koson pensi Bharatiya Janata Party pen ongdung avote pen chepahai pon longjima laheihui aputhak arsikjit pen chethan chemum padoponlo. Patumi labangso amei along Socheng Dhenta Mondol ameiphu Sam Engleng pensi kecheng pen kejut mei chepahemphu ponlo. Lapu Karbi Anglong Autonomous Council EM mate Socheng Dhenta local MAC Kache Rongpipi tame bangso amei along chetongdunsi non apor ahut kopisi keklem kedam akenangsot ma alam jumesen alamthe than pachini pon. Lapu VDC Chairman Bronson Terang, Rongmongve Town a Chairman Sonaram Terang, BLCC Chairman Kamsing Bey, Mondol akongchunbang Kamal Sing Teron, Juva Morcha ameiphu Edwin Teron lapen Mohila Morcha lapen amorcha tin ameiphu akongchunbang atum chetongdunsi mei mesen pen pachun ponlo. Lasonsi labangso amei along Bharatiya Janata Party asorkar ningkan pho charidet pensi Karbi Anglong mate labangso a constituency along penang an kachingthur asai amo klem pon longlo puta Karbi Anglong Autonomous Council EM Kache Rongpipi pen bangso amei along kachetongdun arat atum aphan than mum tekang. Ke district pen direction do, laso direction mate 7 tarik, 8 tarik laso program kori nangji. Base Sanmilon, le Pristha Pramukh. Uttar Pradesh along, ECC base along, inut aphan laso kipi do appointment, halaso appointment atengsi pini kehang. Si alongtin okol nelitum dak Socheng Dhenta pu kalilo, alongtin amondol along ta atumi lapen pini ke Base Sanmilon do. Acha, te non la election nanglebomlo bai do, laso election aphan nangli pine ason ba kachesik pon dolo ma? Laso election abang ke chesik ke lapulo. Un-an ke ladak nelitum ta laso keklem ponji aphan non kevangji ako puthot ningkan pho aphan keklem thuji aphan nelitum chesik ponbomlo. Lasi laso chesik along ke ket pene neta nelitum hangbomlo. Lasi laso abang non lasi pini lahai base in charge tang ate pini mondol committee tang lahai ta nelitum. Kaziranga pen Robelson Rongpi report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. Torun Thengal lapen ari asangho atum MAC Pabitra Rongpi aphan ning kangsamsi kachepaklang. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Merabheti polling station arlo Bitor Kolioni arong along kedo Torun Thengal lapen ari asangho atum non kikhibom MAC Pabitra Rongpi aphan ning kangsamsi kachepaklang. Jongsi Pabitra Rongpi aphan MAC aticket pithudetlo pulotangte cherapdun thekthe pusi kether padoponlo. Non Karbi Anglong Autonomous Council kachari ponji aphan pura MAC kilik nangtebokhet apor ahut Nilip MAC constituency along sitame labangso atomon nangjaptanglo. Arat chari asong tin atum setame dode sangsesi sai klemponbomlo. Bonta Nilip arlo Bharatiya Janata Party atum along abangke nangkachetonte abangsi nangdotanglo. Athe penang an Bharatiya Janata Party along klembarim atum mate penang an Bharatiya Janata Party aphan kekroi arong arat atum abangke non kedobom MAC Pabitra Rongpi aphan abangke ning kangsamse alamsi chepeklangpon. Jongsi Pabitra Rongpi aphan MAC ticket pithudetlo pulotangte cherapdun thekthe pusi kether padopon. Lake nelitum kaningje alam kali. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Merabheti polling station arlo Bhitor Kolioni arong along kedo Torun Thengal lapen ari asangho atumsi kaningjepon alamthe. এই পুৰণি কেণ্ডিডেটকে আমি ভাল নাপাওঁ, কিন্তু চৰকাৰ বেয়া নহয়, কিন্তু বাকীসকলহে বেয়া। গতিকে কৰ্মচাৰীসকলে বেয়া। আজি আমি এনেকৈ খোজকাঢ়ি যাব নালাগিছিল নেকি? এতিয়া সেই আমি বুঢ়া মানুহ চাইকেলত গ'লেও ক'ৰবাত ঠেলা। আপোনালোকেতো 5 বছৰৰ ভিতৰত আপোনালোকে ডেভেলপমেণ্ট কি কি পাইছে এইটো বিজেপি? একো পোৱা নাই, একো নাই, একো নাই, একো নাই। এতিয়া সেইবোৰ এই হেৰিফালৰ পৰা ঘৰ নাই, দুৱাৰ নাই। এতিয়া মোৰ ঘৰত তিনিবাৰ হাতীয়ে ভাঙিলে। আজি ঘৰ এটা বোলে সেই বিয়া দি ঘৰ এটা পাম, সেইটো হ'ব, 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 আপুনি চিন্তা নকৰিব। ক'ত আজিলৈকে নাই। গতিকে আমাৰ নতুন যদি চৰকাৰ হয়, নতুন কেণ্ডিডেট হয়, সেই কেণ্ডিডেটলৈহে আমি যাবলৈ ইচ্ছা কৰিম। মোৰ নাম ডমৰ চেত্ৰী। ডমৰ চেত্ৰী। আপুনি কি ক'ব যে আমি শুনি পাইছোঁ যে এইবাৰ MAC election আপোনালোকে MAC পবিত্ৰ ৰংপিৰ কাৰণেতো ছাপোৰ্ট দিব নোৱাৰে বোলে শুনি পাইছিলোঁ। এইটো বিষয়ে আপুনি কি ক'ব? এইটো সত্য কথা, আমি তেওঁ ক্ষেত্ৰত লগতে ছাপোৰ্ট নকৰোঁ। কেলে মানে? হয়, কাৰণটো আপুনি ক'ব? কাৰণটো এইটো আছে, হয়। মই একদিন এইটো পাৰ্টি অফিচত ক'লে, হয়। কাক কাক কংগ্ৰেছত যাবলৈ আছে, যাব পাৰে বুলি কৈ দিলে। এইটো কাৰণে মই তাক ছাপোৰ্ট নকৰোঁ। কেলে মানে ই পৰিবাৰ খেদায়। ঠিক। তেনেহ'লে আপুনি এটা কথা, যদি আকৌ এইবাৰো MAC ticket পাই যায়। এতিয়া পাই যায়, তেনে পবিত্ৰ ৰংপি পাই যায়, তেনেহ'লে আপোনালোকে কি কৰিব? মই বদলি কৰিম। হয় নেকি? মই তাৰ মংগলসূত্ৰ পিন্ধা নাই, হয়। মই তাৰ মাইকী নহয়, হয়। মই চেঞ্জ কৰিম। হয়। মই কাৰো মোৰ ঘৰ ভিতৰ কালিনী ঠেঙাল গাঁও। মই এই বিশেষকৈ আপোনালোকে আহিছে মিডিয়াম, মই এটাই কথা আপোনালোকক ক'ব খুজিছোঁ, এইটোৱে ঘাইপথ, এইটোৱে যোৱা, এইটোৱে ৰাস্তা। গতিকে আমাৰ ঘাইপথ ৰাস্তাটোৱে ভাল নহয়। চাওক, সেইবোৰ ৰাস্তা আহি আছে গাঁত গোট এতিয়ালৈকে, ৰাস্তাটো এতিয়ালৈকে গাঁত গোট হৈ আছে, ভাল হোৱা নাই। তেনেহ'লে আপুনি কৈ আছিলে যে একো, যেতিয়া, এতিয়া MAC হৈ থকা পবিত্ৰ ৰংপি যেতিয়া ইলেকশ্যন টাইমত আহিছিলে, তেতিয়া এইটো ডেভেলপমেণ্টটো দিম বুলি কৈছিলে নেকি? ৰাস্তা কিবা কিবি কৈছিলে নেকি? হয়, হয়, কৈছিলে। কোৱাটো কৈছিলে, কৈছিলে যদিও নাই। এতিয়ালৈকে কৰা নাই। নাই হোৱা নাই। আহক বাৰিষা বোলে কাটক পাণ বোলে ৰৈ যা বিয়নী খাই যা ভাত কৈ আছে, এনেকে থৈ দিছে। তেতিয়াহ'লে আমিনো কি ক'ম? হয়। সেইকাৰণে এইবাৰ MAC ইলেকশ্যনটো আপোনালোকে পাৰ্টিটো বিজেপি থাকিব, কিন্তু কেণ্ডিডেটটো বেলেগ লাগে, মানে নতুন কেণ্ডিডেট লাগে। হয়, হয়, হয়। হ'ব পাৰে, নতুন কেণ্ডিডেট হ'লেও আমি নতুন কেণ্ডিডেট নতুন হ'ব, তেতিয়াহে নতুন আকৌ সমান পৰ্যায়লৈ পিছলৈ হ'ব। আমি সেইটোৱে ভাবোঁ। হয়। আমাৰ ৰাস্তাটো পৰম প্ৰধান ঠাই লাগে, কাৰণ ল'ৰা ছোৱালী যোৱা অহাৰ কাৰণেও দিগদাৰ, হয়। সকলো কাৰণে দিগদাৰ। হয়, ঠিক। আজি জুই লাগিব ঘৰত, হয়। কাৰোবাৰ ক'ৰবাত কিবা এটা জুই লাগিব, আমাৰ আহিবলৈ ফাইবাৰ গাড়ী আহিবলৈ কিমান দেৰি টাইম লাগিব? এইটুকু ৰাস্তাত আহিব পাৰিব নেকি ফাইবাৰ গাড়ী? হয়। আপোনালোকে নিজে ভাবি চাওক। নমস্কাৰ, মোৰ নাম হৰেণ ঠেঙাল। মই এজন বয়সস্থ মানুহ। মইতো আগতে কংগ্ৰেছতে আছিলোঁ। এতিয়া নতুন হোৱাৰ পৰা মানে মই তেওঁকে ভাল কাম কৰিব, ভাল হেৰি কৰিব বুলি মানে ভাবি আৰু আমি তেওঁক মানে জয়যুক্ত কৰিলোঁ। কিন্তু বৰ্তমান এতিয়া 5 বছৰ এইটো আমাৰ একো এটা ডেভেলপ নহ'ল আমাৰ গাঁওখনত। ৰাস্তা পদূলি আমি খোজকাঢ়ি যাব নোৱাৰোঁ, চাইকেল চলাই যাব নোৱাৰোঁ, গাড়ী নিব নোৱাৰোঁ, খাল বাম, এই মদ নোখোৱাটো মদ খোৱা বুলিয়ে ভাবে। লুটি খাই পৰি যাওঁ ফটকৈ, এইটো খাই আহিলে হ'ব বুলি ক'ব। Karbi Anglong Chokihola pen Onilson Rongphar report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini prime time abirta la-an pensi kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.